Joto mma-mpha houhgra zagra takhumkhu hanao phaiyong no ang aini sahka wo beingtek biaram mai tongmo ni buju no joto no sirin choungja ou. Poila wo aini sningmung, aini mung khe Hamsarai Reang, panji khe Msa, aini para khe Khakhomthai, Dosja Konpui pho hing yagphi ou, Kanchanpur sub division ni sing yo no klái ou. Akhe ang tangmo samung khe, ang khe police department wo se DSP khe ye tongja ou. Taoh wo ang posting klái tongmo khe 6 Battalion TSR ni Assistant Commandant khe ye tangma tong ou. Akhe aini sahka wo biadi maimo ni buju khe bodei se, ang lainai February bosi 2023 ma ni salbama bsing yo nai yag ye aini bsaoh wo thui raing raing thanngmo no ni buju no ang mai ha. Abo dei no ang nai yag ye kma so biadi klái ha hing ye nai yagmo bai khe ye Shillong ni NEIGRIHMS, akhe abo ni yakgu wo Guwahati, akhe Agartala ni Cancer Hospital, abo dei khe taoh wo par tingbi ye jang Kolkata ni Tata Medical Centre wo nai yag ye ma tong ou. Akhe ro wo souhphai ye doctor rao diagnosis nai ye, rtuhkhouh ye nai ye, aini biadi maimo no khe brao primary myelofibrosis hing ye no brao sa ha. Bo primary myelofibrosis hingmo khe chini, aini bkreing ni bsing yo je thui snamkhouhnaima cell, abo se thui snamkhouhphi pho bsaoh wo chuhmo khe ye drao ye tongnang ya khe nosto ong ong ye thanng mi. Abo dei no bung nosto ong ye aini bsaoh wo thui kamai ya khe ye, akhe taoh wo ang thui da da ye se ang chole ye ma tongja ou. Bodei khe ye ongmo thaima aini sahka wo souhphai thanng ha. Akhe doctor srai kheno bung khe sa ou, bo biadi no hamdenai ba bo biadi ni youhnai le lama tong ha chouh se, abo khe pekchaoh no daslai yag naima hing ye sa ou. Engraji bai khe bone marrow transplant hing ou. Are ong mi doctor khe bo lama tong ha chouh se, nung no drao ye laruh naima le hing ye sakhouh ye no tong ha. Akhe bo ni buju wo tre doctor saphi ou, bo bone marrow transplant khe nai ba pekchaoh no daslai nai ha sing khe rang khopoicha nangmo khe lakha 35, 35 lakhs nangnai hing ye no brao estimate khe khaoh ye ri ha. Are khe bodei khe se aini sahka wo biadi ktorma sisao ya nuhsao ya khe kláiphaimo bai. Akhe saguthe ni phaing bai khe ye bosuh rang gbangma 35 lakhs no juga ye laphi metma srah bsing yo bung phi ya khe ong tongmo ni baoh ye ang bari khe no leing ye no ma tong ha. Akhe lama aini baoh ye bari khaukchoima khe no khaphang wo klái ye ma tong ou. Abo ni baoh ye se ang tini bo nrao joto takhumkhu rao no ma sa ou. Tini yo aini sahka wo je biadi kláimo ni gbangma brouh rao tini ni jora wo ang no tini yo prarthana saingkhruhmo bai, akhe rangkho poicha ni dei pho no gbangma nangkhruhmo tini ni jora wo ang nrao joto ni maya, mai le mai saoja ha, akhe nrao ni aini baoh ye uaingsouhmo rao pho no ang gbangma maisao ha. Are phi pho no bo buskang wo aini bone marrow transplant pekchaoh no dasleh naima rang ang sasaoh, akhe tini jora wo jugal ye kasuh ni mai ya khe ong tongmo ni baoh ye. Tini yo gbangma brouh le uaingsouh ye no ri pho ri ha. Akhe ang mai pho maisao ha, khakchangmo ang ba sa ye pho pai ya. Are phi pho no tre lakha skuhchi baoh ye ang kari souhmai ya khe ong tonggramo ni baoh ye. Akhe doctor date rimo khe May 17ma ni jora, 17 May ni jora wo rang juga mai khe hamnai hing samo ni baoh ye. Abo ni bsing yo kari nai aini taoh wo jora wo kasuh ya khe ong tongmo ni baoh ye. Joto je khupor ang biadi maimo ni bthaima ni buju rao no pho, bchisuh yang tongnai bai sisuh yang tongnai rao no pho ang tre bo ni deino makchaih ha. Tini yo nrao joto ni sahka wo, je nrao yakchuhmo dei khe ye nangkhruhmai ming khe, tini sumundru ni toi thohha thohha bai khe kha thanngmo dei khe, abo dei khe nrao joto khauha khaunoi je nrao chuhmo dei khe nangkhruhmaimo ong khe, tini yo aini pungsouh rimai ya ong tongmo rao pho no pungsouh rimai mano hing ye ang asa ou. Are baoh ye joto no ang aini beingte berangmo ni buju bai, akhe nrao no je nrao yakchuhmo dei khe nangkhruhma ni baoh ye pho no ma sa ja ou. Bo suh no aini kautma no ang pai ri ja ha.